بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا فيه كيفاش يمكن لينا نكرييو ان سومير في الميكروسوفت وورد. بيان سور ان سومير كيدار بوغ ان رابور، اون ميموار، اون ريشيرش، وكيسهل علينا باش نلقاو واحد الباراغراف رابيدمون في لو دوكيمون ديالنا. ولكن ما تلاحظوا هذا ديجا عندنا ان دوكيمون. هذا لو دوكيمون هذا عندنا فيه واحد لونسومبل دي تيتر، وبغينا نكريو اون تابل دو ماتير ديال هاد لو دوكيمون هذا في الميكروسوفت وورد. بيان سور لا تابل دو ماتير او لو سومير ما كيدارش مانيوالمون، باسكو الا دار مانيوالمون راه فيه ترو دو ترافاي، وما غاديش يبان ولا ما غاديش يخرج بحال هاد الطريقه هذه اللي كنشوفوها حنايا. انسي دو سويت كل ما درت ان شونجمون في لو دوكيمون ديالي راه خاصني نجي نبدل هنايا في كاع لي تيتر ديال لو سومير الا كنت كرييتهم مانيوال. Alors, la création de le sommaire في Microsoft Word est très facile en utilisant les styles اللي كاينين عندنا في l'onglet accueil هنا في le groupe police، وكاين عندنا هنايا les styles. Alors, هذا هو لو دوكيمون دو باز اللي عندنا اللي غادي نخدموا عليه هذا ليكزارسيس هذا. Alors, premièrement, on va insérer une page vierge. Alors, باش نخليو لا باج الاولى باش ندير فيها لو سومير ديالي. فوالا هذا هو لو دوكيمون ديالي وهادو هما لي تيتر ديال لو دوكيمون. الوغ اول حاجه في الوورد اون فا كريي ان ستيل. بيان سور كما قلنا ديجا في الوورد كنلقى دي ستيل بري ديفيني بالنسبه في الوورد. الوغ كون فو فوايي راه ديجا عندنا دي ستيل بري ديفيني، ولكن حنايا يمكن لينا نكريو ان ستيل بيرسوناليزي، يعني واحد لو ستيل خاص بيا انا باش نابليكيه على لي تيتر ديال لو دوكيمون ديالي. الوغ سي بور سا باش نكريي ان نوفو ستيل جو كليك على هاد لا بتيت فلاش وغنجي لهاد لو بتي بوطون هنايا اللي فيه نوفو ستيل. فوالا غادي افيشي لنا هاد لا فونيتر هادي. اول حاجه نوترو ستيل غنعطيوه ان نون، باغ اكزومبل غنسميه ستيل تيتر. فوالا هذا هو لو نون ديال لو ستيل. من بعد كتجي لا دوزيام ايتاب اللي هي لا بيرسوناليزاسيون ديال لو تيتر. الوغ بور بيرسوناليزي لو تيتر ديالنا او لي تيتر ديال لو دوكيمون on va y aller sur le bouton format, on clique sur format. Alors on commence par la police de notre titre, la police. Par exemple la police انا غنختار la police comics sans ms, la police comics sans ms. Voilà, le style, le style gras. Ou la taille, au lieu de 16, on va mettre 14. Et on va choisir une couleur de police. Par exemple, on va choisir la couleur. Voilà. Voilà, c'est la police de texte. Bien sûr, on a d'autres options. Soit majuscule, par exemple, le titre est majuscule et ainsi de suite. Alors, هذا بالنسبه لا بوليس دو تيتر. vous voyez la modification هي غتبان لكم هنايا. غنرجع لو بوطون فورما. دابا غندير بوليس الباراغراف، جو ميكسكوز. الوغ هنايا في لي زوبسيون ديال الباراغراف يمكن ليا نبدل لالينيومون ديال لو تكست. بار ديفو كيكون على لالينيومون ا غوش، جو بو ميتر لو تيتر au centre ولا ا droite et ainsi de suite. بار ديفو انا بالنسبه لو تيتر ديالي غنخليه ا غوش. الوغ غادي نبدل حتى شي حاجه. Voilà, et je clique sur OK. Voilà. Je retourne sur format. Tabulation, par exemple une tabulation, on va y aller sur l'option bordure. Bien sûr, les bordures par défaut, qu'est-ce qu'on l'option bordure elle est activée. Alors, normalement les titres mais qui dachent une bordure هو واحد le cadre واحد la bordure دايره le titre ديالنا. Alors pour le moment, on va mettre aucune bordure. Mais on va mettre un trame de fond pour le titre. Alors un trame de fond, il y a la couleur de fond, le titre ديالنا. Par exemple, on va la couleur ديال le trame de fond. Voilà, et je clique sur OK. Vous voyez, si vous voulez une couleur de trame de fond pour vos titres. Sinon, c'est pas la peine de mettre une couleur de trame de fond. Alors, je retourne sur format. Bien sûr, langue, cadre, on va y aller numérotation parce qu'il y a l'option la plus importante, la numérotation du titre.
هنايا je peux choisir l'un des numérotations اللي كاينين عندي هنايا. Voilà. Alors par exemple في le document ديالي je dois choisir هاد la numérotation avec les parenthèses et je clique sur OK. Voilà. Alors, quelques touches raccourcies, les effets de texte si vous voulez mettre des effets pour votre titre. Alors pour le moment, c'est fini pour la mise en forme le titre ديالنا. Alors, je clique sur OK باش نفاليدي هاد les options ou la personnalisation ديال هاد le titre هذا. OK. Voilà, automatiquement غتلاحظوا هو le titre 1 Microsoft Office ابليكا عليه هاد لو ستيل هذا. وهنايا في لي ستيل في لا ليست ديال لي ستيل غتلاحظوا تزاد لكم هاد لو ستيل هذا. سينو الا ما بان لكمش غتكليكيو على لا بتيت فلاش باش يقدر يكون هنايا في لي ستيل اللي كاينين لتحت. فوالا. الوغ qu'est-ce qu'on va faire maintenant? On va appliquer هاد لو ستيل هذا على tous les titres de documents. Alors, je sélectionne le titre et je clique sur le style pour appliquer le style à le titre. La même chose pour les autres titres. Je sélectionne et je applique le style sur les titres. Voilà, Microsoft Word, Microsoft Excel, PowerPoint, voilà, OneNote, Outlook, Publisher, voilà, Project, SharePoint Designer, voilà, et voilà. Le dernier titre, c'est les éditions de Microsoft Office. Voilà. بعد ما نابليكي هاد لو ستيل هذا على لي تيتر ديال لو دوكيمون ديالي. الوغ غنرجع دابا ليطاب ديال لا كرياسيون ديال لو سومير. الوغ جو كليك في لا بروميير باج اللي كنت ديجا انسيريتها في لو ديبي ديال ليكزيرسيس. الوغ بالنسبه لطاب لو سومير في الوورد كنسميو حنايا في الوورد سي اون تابل دو ماتيير. اون فا كريي اون تابل دو ماتيير. الوغ pour créer une table de matière, on va y aller sur l'onglet référence. Voilà. Dans le début de l'onglet, on va table de matière, l'option table de matière. Je clique sur table de matière. Voilà. Et après, je clique sur table de matière personnalisée. Voilà. Alors, أول حاجة c'est de choisir le caractère de suite. يعني هاد le caractère de suite. Par défaut كاين deux points. يمكن لي نختار comme ça أو لا هاد le style هذا. Alors بالنسبة لي غنختار par exemple هاد le style هاد le caractère de suite. Le format كاين plusieurs formats depuis modèle ou le format classique ou le soigné et ainsi de suite. Pour le moment أنا غنختار le format officiel. Alors في les niveaux par défaut كيكون عندنا 3 د لي نيفو هنايا. Alors bien sûr qu'est-ce que ça veut dire un niveau? حنا في لو دوكيمون ديالنا عندنا ان سول نيفو. يعني on a appliqué un seul style على le titre ديالنا. Alors c'est pour ça على les titres ديالنا. Alors c'est pour ça on va choisir seulement un seul niveau. Voilà. من بعد غنجي نكليكي على le bouton option. Alors في هاد لا فينيتر ديال لي اوبسيون غنلقى هنايا كاع لي ستيل اللي ديجا créé في Microsoft Word. Bien sûr, tous les styles ديال Microsoft Word. وشاك ستيل كيكون عنده ان نيفو. الوغ شنو غندير انايا غنقلب على كل ما لقيت واحد الوغ جو غنسوبريمي كاع لي نيميرو اللي كاينين في لي زوطخ ستيل. الوغ فوالا من بعد غنجي نقلب على لو ستيل ديالي. الوغ فوالا هو لو ستيل اللي سميناه ستيل تيتر. فوالا هنايا في لو نيفو ديالو جو ميتر 1. فوالا صافي. الوغ هذا هو لو ستيل اللي عندي في لو دوكيمون ديالي. فوالا من بعد جو كليك سور اوكي باش نفاليدي هاد لا فenêtre et je clique sur OK pour afficher la table de matière. Comme vous voyez, automatiquement le Word crée la table de matière, chaque titre, le numéro dial le titre, le texte, le titre et le numéro de la page, ou la deux pages. Voilà, en cas de mise à jour de document, par exemple. Qu'est-ce que ça veut dire une mise à jour de document? Par exemple, dans le document ديالنا عندنا le titre 1, le titre 2, alors on a le titre 3, pour le moment راه كاين في la page 2. Alors, غنجي le titre 3, voilà. Par exemple, j'ai mis une mise à jour. Le titre
3 ولا في لاباج نيميرو 3 ما بقاش في لاباج نيميرو 2. الوغ غنرجع لا طابل دو ماتيير ديالي اولا لو سومير ديالي. بيان سور غنلقى ديجا لو تيتر نيميرو 3 ديجا في لاباج 2. الوغ في هذه الحاله ما غاديش نكريي عاوتاني لا طابل دو ماتيير ان نوفو. il suffit دو غنكليكي في لا طابل دو ماتيير ديالي، غنرجع لونغلي ريفيرونس et je clique sur mettre à jour la table. Mettre à jour la table يعني c'est l'actualisation ديال la table de matière ديالي. غيعطيني هاد لا فينيتر هادي، جو غنكوشي mettre à jour la table ou la mettre à jour toute la table et je clique sur OK. Voilà. Comme vous voyez, il y a la page 3, le titre numéro 3 ou l'élina la page numéro 3. Voilà. Alors, غنرجع لو دوكيمون ديالي. باغ اكزومبل هنايا في لو تيتر بغيت نبدل شي حاجه في هذا لو تيتر هذا اولا لو ستيل ديال هذا لو تيتر هذا. الوغ الا غنمشي الا بغيت نبدل في لو ستيل ديال لو تيتر باغ اكزومبل او ليو دو بارونتيز بغيت ندير دي بوين، ما بغيتش ندير بارونتيز. الوغ غنرجع لونغلي اكوي، غنمشي لهنايا لو ستيل كو جي كريي جو مي موديفيي، غندير موديفي ديال لو ستيل لا موديفيكاسيون دو ستيل. فوالا. وغنرجع غنمشي للموني فورما numérotation وغنختار هاد la numérotation avec des points et je clique sur OK. Alors attention, avant de cliquer là le bouton OK, غنكليكي على هاد l'option هادي mettre à jour automatiquement. Voilà, je dois cocher mettre à jour automatiquement et je clique sur OK. Comme vous voyez, il y a le titre ديالي ولا عنده des points comme ça. بالنسبة la table de matière, je peux actualiser la table de matière. غنرجع la référence, mettre à jour la table de matière, mettre à jour toute la table. Voilà, vous voyez, غتلاحظوا automatiquement d'abord, au lieu de parenthèses, غيعطينا des points comme ça. C'est bon? Et donc, c'est une méthode facile pour créer une table de matière ou un sommaire في Microsoft Word. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا ليكزارسيس هذا. الوغ ما تنساوش ابوني في لاشين باش يوصل لكم ديما الجديد ديال لي فيديو ديالي. السلام عليكم.